anfantes fawr o deithio'r wlad yw mod i'n cael dewis fy music fy hun. Y 70au bob tro. Dim at chwaith pawb mae'n siŵr, ond mae gen i bresant yng nghefn y fan i blentyn mawr sy'n dwlu ar y 70au. Mae'n cael ysri fewn yn y bocs. O, ddachod, ti fewn? Gesio be sy'n gen i fan hyn. Briliant, briliant. Ti mewn yn ni. Diolch yn 1, 2, 3, Wei, ar ddarchog. Hwna dda ti isio? Iep. Neitha tro, ti'n meddwl? Ie, ar y seiliad, ni'n neud makeover fan hyn, dydan. Mae fi gael paned o goffi, achos bob raglen dwi'n gwylio, mae'n paned o goffi. Llaw o bobl, ti'n meddwl. So, sa'ch chi'n miliant, diolch yn fawr. Wel, mae'n ddyn lwcus iawn felly, dydy. Dwi byth yn cael paned. Na ti? Diolch. Diolch yn fawr, cyflym iawn. Hei, lovely. Reit, wel, mae'r ti wedi bod â fi ers blynyddoedd, ac mae diddordeb mawr â fi. Na, sori, goffa cael coffi. Mae pawb yn cael coffi. Ar ddachog. Reit, na allan, lli siarad am y glitterball nawr. Ti hefo ni rwan? Ie, efo ti nawr. Reit, dyna ni. Be di'r fascination efo glitterballs felly? Wel, maen nhw fel, yn debyg iawn i lava lamp fel sydd â fi fyna, maen nhw fel cynllun, maen nhw'n cynllun eith bara am byth, does dim wir unrhyw ddegawd sy'n gysylltiedig efo'r glitterball 40, 50, 60, 70. Mae bob un symudiad gyda bobl ifanc wedi bod yn gysylltiedig efo'r glitterball o'r 50 ymlaen, felly mae yna rhyw, wel, design classics yn ein dweud am y glitterball ei hun. Hefyd, mae yna rhywbeth kitschy iawn am byty nhw, a rhywbeth cool iawn am byty nhw. A hefyd, sol person ti'n nabod efo glitterball yn tri nhw. Oes gen ti syniad am lle ti eisiau fo i fynd? Yn yr ystafell yma? Yn yr ystafell yma sy'n ti'n ei licio. Wel, ar y to. So, ti'n mynd i osod o neu ti eisiau mynd? Wel, sy'n ni'n gosod o, ond mae'n nghefn i wedi gwneud rhywbeth yn chwarae rygbi. Ond yn chwarae rygbi, o'n i'n dringo. Ie, dwi'n teimlo hwnna'n mynd i fewn i'r pren, so dyn ni'n eitha saf. Felly, fe sgrwio hwn rwan i mewn i'r trawst. A wedyn gawn ni hongian ymwyr y bol i fyny. Stopio chwarae efo'r drill na. O, sori. Byddai'n batri ar ôl gen i. Fanna'n iawn i ti? Ie, fanna'n iawn. Ie. Reit, beth sy'n nawr. Gafi, efo rhain? Ie, hei. Da iawn. Dwi'n gwybod stwffi. Da iawn. Mae hwn yn waith digon syml, ond i chi fod yn ddigon gofalus am geiblau trydan a ffibelleg yn y blaen. Marcio, drilio, plygio'r wal a sgriwio'r braced ar gyfer y golau. Dwi'n siŵr base Matthew medru gwneud hyn yn hawdd ar ei ben ei hun, ond y leia mae o'i weld yn cymryd sylw o'r technegau angenrheidiol, chwarae teg. A dyna hi. Ie! Yn ei lle. A gwaith fi, diddorol, ie. Sy'n ni wedi gallu gwneud hwnna, ond vertigo. Iawn, yn iawn fi. Reit, felly beth ni eisiau gwneud ydy rhoi hwn fel na, ie? Dyna mae'n ffordd iawn? Yndi, mae hwnna'n champion. Dyna hi. Da iawn! Mae yna ddigon o ddewis o oliadau addas ar gael, ond sicrhewch eich bod yn dewis un gyda spotlight da arno mwyn i adlewyrchu yn y belen. Ar ddachod, twyd? Dydy ddim yr average cartre rwan? Na, dio ddim. Mae yna rhywbeth newydd, rhywbeth kitsch, rhywbeth diddorol, sydd yn chydig bach mwy diddorol na fi. Felly, fydd bobl ddim yn dod droi fel fi, ond fydd yn dod i weld Mirabel. A bydd Darth Vader yn hapus iawn yma? Ie, bydd Darth a Luke. Ti am Luke, gwan? Ie, fy nhw'n iawn fy hyn, dim problem. Fi siŵr fy nhw'n strytio i stwff. Ddim yn siŵr am Darth Vader, y brysur iawn yn edrych am Luke Skywalker. Fi'n meddwl bod gyda o'r amser i fynd i disgo, ond ti beth yn gwybod, fo Yoda yn neud y shuffle, doing the stomp, ond pwy a wyr, ond na, fy nhw'n hapus iawn gyda hynna i gyd. Ie, fy nhw'n teimlo'n gytrefol iawn gyda'r glitterball. Ond mae'n ardderchog. Mae'n ardderchog. I feddwl mae jyst un pelen bach
gyda cwbl o drychau efo, yn cael yr effaith yma Fath effaith, ydy. arbennig o dda.